Ӟечбуресь, гажано удмурт калыкмы! Ӟечбуресь, туннэ ми доры люкаськем таӵе шулдыр нуналэ вань адямиос, кудъёслэн сюлмазы шукке удмурт сюлэмзы. Туннэ та нунал историе кылёз, малы ке шуоно, та сцена вылын удмурт коллективъёс удмурт кырӟанъёсты, удмурт эктонъёсты возьматозы, асьсэлэсь удмуртлыкзэс, удмуртлыкез утемзэс вералозы. Соос шоры учкыса асьмеос валалом: улэ удмурт кыл, улэ удмурт калык, уло асьмелэн кырӟанъёсмы, вань асьмелэн дано но чебересь коллективъёсмы. Та нуналъёсы милям республиканский национально-культурный центрен, удмуртъёслэн центренызы туж бадӟым ужъёс ортчылӥзы. Толон вал Герберын, валлян вал Уфаын. Туннэ тани люкаськем татчы 10-лэсь трос коллективъёс быгатэмзэс возьматозы тӥ азьын. Со ваньмыз но возьматэ: асьмелэн удмурт калыкмы Россиын но, быдэс дуннеын но, асьме республикаын но одӥгез кужмо но дано калык луэ шуыса. Ваньдэс но бадӟым праздникен! Туннэ шумпотыса шулдыръяськыны мед гожтоз тӥледлы. Нош лыктэм коллективъёслы, мон малпасько, Удмурт Элькунысен, Башкортостан Республикаысь укмыслэсь трос коллективъёслы сӥзисько умой гинэ быгатэмзэс возьматыны, удмурт сюлэмен, удмурт кырӟанъёсын, эктонъёсын калыкмес данъяны. Праздникен вань! Удмуртский фольклорный ансамбль «Шулдыр ӝыт». Композиция «Война бырон».